donc en 1894. Dans le soir tranquille, on entendit tout à coup, venant de par-dessus le vallon, un bruit infernal qui se faisait par moments beaucoup plus fort. Cela ressemblait à un crépitement régulier d'armes à feu à travers un ferraillement de vieilles roues garnies de chêne. Dans le chemin de chez nous, il y avait des hommes qui marchaient du côté où venait le bruit. Au tournant, il leva son outil et cria « Une voiture sans chevaux !»« Une voiture sans chevaux !»« Voiture sans chevaux !» Ça s'était dit que ça existait, mais personne jusque-là n'y avait cru. Au bout de notre chemin, nous vîmes, venant du milieu du village, des hommes et des femmes qui couraient. Sautant la traverse, ils coupaient dans les vignes, vers le revers de Poulèvre, d'où l'on domine le Pays-Bas et la route. Le groupe dont j'étais en fit autant. Impatient, je les devançais, franchissant comme un chevreau les rangs doubles de parchelets. Quand j'atteignis la petite route, elle était pleine de paysans qui s'interrogeaient. Dans le vallon étroit et boisé de chiots, des bandes d'oiseaux apeurés s'enfuyaient vers les hauteurs en criant. Des bergères au visage effaré sortaient des prés du Ris et l'on voyait hurler leurs chiens sans qu'on pût les entendre. J'ai vu d'en haut et le Jean-Marie Marquisa aussi a vu. Une voiture sans chevaux! Une voiture sans chevaux! Voiture sans chevaux! Quand elle apparut, Pétaradante, et fumante au tournant de la grange des Gagnères, les gens ensemble crièrent La v'là! Et ça vint passer devant nous à l'allure d'un âne trottinant. À l'allure d'un âne trottinant. C'était fait quasiment comme une calèche de laquelle on aurait coupé franc les brancards et perdu le cheval. À l'arrière, une dame bien habillée était assise. Grave et raide, elle ne semblait même pas jouir de l'ébahissement des paysans qui oubliaient de la saluer. Je la reconnus. C'était la baronne de Riparnan du Roc de Meillard. Hein? Ah pardon, oui. La baronne de Riparnan du Roc de Meillard. Au Garenne, il y avait un vieillard à blouse, aux cheveux tout blancs, qui disait en levant son bâton. Mafion, le bon Dieu les punira. Bien sûr que le bon Dieu les punira. Oui,